บัดกรุ๊ปជំរាបសួរដល់បងប្អូនប្អូនទាំងអស់ដែលកំពុងតែទស្សនានៅកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពបាទហើយកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពនេះមានការឧបត្ថម្ភដោយក្រុមហ៊ុន EBC ក្រុមហ៊ុន EBC ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានបទពិសោធន៍នៅក្នុងការដោះស្រាយសុខភាពជាង 20 ឆ្នាំហើយជាក្រុមហ៊ុនដែលមានចំណេះដឹងគ្រប់គ្រាន់ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានផលិតផលគ្រប់គ្រាន់បាទមានបទពិសោធន៍មានចំណេះដឹងផលិតផលបាទសំខាន់ណាស់3ចំណុចហ្នឹងគឺសំខាន់ដល់បងប្អូនណា បាទប្របាក់រោបានហើយមិនងាយនឹងជួបទៀតសម្រាប់អ្នកដែលមានទូនីតិដោះស្រាយសុខភាពហ្នឹងបាទ3រួមគ្នាវាច្រើនតែមាន1ឬក៏2ណាប៉ុន្តែដើម្បីដោះស្រាយសុខភាពឲ្យបានជោគជ័យត្រូវតែមានទាំង3ហ្នឹងអញ្ចឹងក្រុមហ៊ុន ABC យើងមានទាំង3ក្រុមហ៊ុន ABC មានទីតាំងនៅផ្ទះលេខ256ផ្លូវលេខ150ខាងក្រោយមន្ទីរពេទ្យព្រះកុសុមៈចម្ងាយ250ម៉ែត្រ តេតតងទូរស័ព្ទមាន 3 ប្រព័ន្ធគឺ 012 98 11 25 015 98 11 25 088 08 98 11 25 ប្រព័ន្ធទូរស័ព្ទសុទ្ធតែមាន Telegram បាទអញ្ចឹងបងប្អូនក្រុមហ៊ុន ABC យើងតែងតែផ្ដល់ចំណេះដឹង បាទព្រោះចំណេះដឹងហ្នឹងវាជារឿងសំខាន់បាទចំណេះដឹងហ្នឹងអ្នកណាត្រូវមានគឺអ្នកឈឺហ្នឹងបាទអ្នកឈឺក្រុមគ្រួសារអ្នកឈឺណាពីព្រោះការមានចំណេះដឹងវានាំឲ្យយើងអនុវត្តគោលការណ៍សុខភាពត្រឹមត្រូវនាំឲ្យជ្រើសរើសអ្នកដោះស្រាយបានត្រឹមត្រូវណាយើងយល់វាប្រសើរជាជាងអត់យល់បើនិយាយខ្លីម៉ាត់ចឹងបាទអញ្ចឹងបងប្អូនក្រុមហ៊ុនតែងតែផ្ដល់ចំណេះដឹង ហើយចំណេះដឹងនឹងធ្វើឡើងតាមរយៈប្រព័ន្ធ YouTube បងប្អូនចូលទៅ Facebook បាទបងប្អូន Facebook មាន 2 ណាយើងមានឈ្មោះប៉ាងលេខហៅមួយហើយនិងប៉ាងយឺនមួយបាទចំណែក page មាន 3 មាន ABC ពលិសុខភាពនឹង 1 ដូច Facebook ដូច YouTube ដែរហើយមាន page មួយទៀតឈ្មោះប៉ាងលើ page មួយទៀតប៉ាងលើ ABC បាទអញ្ចឹងគឺយើងមាន Facebook យើងមាន page យើងមាន YouTube ហើយនឹងទូរស័ព្ទណាអញ្ចឹងអាចតំណាក់តំណងមកបងប្អូនប្រើការណាបាទហើយមុនជួលទៅដល់ប្រធានបទនៅថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំបាទក៏លើកពីទស្សនៈបាទយកមកពិចារណា សុខភាពល្អទៅបានអាស្រ័យទៅលើកម្រិតយល់ដឹងផ្នែកសុខភាពរបស់លោកអ្នកណាបាទមានន័យថាយើងចង់បានសុខភាពល្អណាប៉ុន្តែយើងអត់ចង់បានចំណេះវាទៅអត់រួចបើទៅអត់រួចទេណាសុខភាពល្អវាអាស្រ័យទៅលើកម្រិតយល់ដឹងឃើញទេមានន័យថាបើយល់ដឹងកាន់តែច្រើនផ្នែកសុខភាពសុខភាពល្អកាន់តែច្រើនតែបើយល់ដឹងកាន់តែតិចសុខភាពល្អតិចតែបើអត់យល់ដឹងសោះហ្មង អានឹងជំងឺវាយលុកណាអញ្ចឹងហើយបានចំណេះដឹងវាជារឿងសំខាន់ណាពីព្រោះនៅពេលដែលយើងមានចំណេះដឹងយើងយល់បាត់ហើយយើងចេះថែទាំដល់ថែទាំយើងមិនកើតយើងមិនងាយកើតបើកើតទៅកើតតិចតួចអីដែរណាហើយមកពីយើងវាអត់ថែទាំហ្នឹងបានយើងជាកើតជំងឺនឹងឯងណាអានឹងចង់ពន្យល់ជូនបងប្អូនបានជ្រាបណាបាទអញ្ចឹងនេះខ្ញុំបាទសូមបញ្ជាក់ជូនថាសុខភាពល្អទៅបានអាស្រ័យទៅលើការយល់ដឹង ណាស់ផ្នែកសុខភាពរបស់លោកអ្នកបាទអញ្ចឹងខ្ញុំបាទសូមធ្វើការដាស់តឿនប៉ុណ្ណឹងឥឡូវចូលទៅដល់ប្រធានបទបាទប្រធានបទនេះលើកពីមុខងារសារជាតិបំពន់បាទមុខងារសារជាតិបំពន់នេះមួយនេះមួយយកមកជំរាបជូនដើម្បីឲ្យបងប្អូនបានដឹងច្បាស់ថាតើសារជាតិបំពន់នេះមួយនេះមួយនឹងវាធ្វើការអីនៅក្នុងរាងកាយយើង សព្វថ្ងៃយើងអត់បានដឹងទេភាគច្រើននៃមនុស្សមិនបានដឹងទេបើមិនបានរៀនមិនបានដឹងណាអីចឹងហើយការមិនបានដឹងហ្នឹងហើយយើងចេះតែទទួលទៀនតែផ្ដេសតែផ្ដាស់បាទទទួលទៀនតាមឆ្ងាញ់ទទួលទៀនតាមចង់ទទួលទៀនតាមសប្បាយទទួលទៀនទៅតាមចំណង់ចំណូលចិត្តអីចឹងទៅណា បានរឿងសុខភាពវាអត់មានពាក់ព័ន្ធទៅនឹងរឿងអស់ហ្នឹងទេបាទរឿងសុខភាពល្អសារជាតិបំពន់ល្អល្អវាមិនសំដៅទៅលើការឆ្ងាញ់សំដៅទៅលើការ
để dương miên chụp nóng chụp nô chất đấy chúng cá dương chôn chất tập này nâng à hà nâng nâng chân dương ban ta xa để chết bì à hà nâng nếp bì phần này nâng đó xa để chết phần này xem xem chết ớt miên nếp bì khóa chẳng à bì yên chẳng à đấy ở này cái tôi tiến tam ta sợ bài ba sợ bài rì rì chẳng thật ba để lá tam ta này chùm non chùm nô chất ấy chẳng tự như vậy chấm tức cái mình tôi là dạp hiếp ca tu tiên bỏ dưỡng á vì bộ dương vừa ọt bàn dưa là chẳng dương vừa mình không để tu tiên là quay đây dương mình chọn nụ tì chẳng việc yên xa để chết bóng bón về mình tôi là dạp hiếp hãy được chứ này bàn dương cao chùm ngư nô và chẳng ngày đấy cứ khi bà nó chùl luôn một bộ sái nó phần dốt bong bong bồn bồn này bàn chế tiếp âm phí mục nghĩa xa để chết bồn bồn này mùi này mùi nó thả tớ xa để chết bồn bồn này mùi nó quyết thua cả ấy bà hãy dương cua chơ rơ dạng nà nế bà chăng nâng phần dốt chun bong bong bồn bàn chế tiếp chăng xa để chết bồn bồn tì mùi này cứ nó dốt đăng âm phí xa để chết alkaline nế dốt đăng phí xa để chết alkaline và sắc xa bị alkaline tới tớ bong bong bột bốn dân thuộc ta lứ nét thuộc ta lứ alkaline hay ta lứ alkaline lứ acid à này dân chẳng lứ chẳng ta alkaline acid à về prom cho mùi cái này và nó cài vô cho bạn nó vừa ọt nè bà chẳng hãy bàn kiểu bạc lược làm bây giờ bọn phụ phụ bàn chế đẹp nâng nó ở quay tới chế alkaline nó ở quay tới cứ acid nế bà alkaline đi bà này dây đầu khlấy thao việc bởi dấu chứ xâm rạp sốc hợp hiếp nó riêng cài bỏ dơ nâng cứ thua ở việc tới chế alkaline căn tài chán căn là ô bà bọn tế chế tu tới riêng cài nâng mình nghe tàu alkaline thế bà mình nghe tàu alkaline thì riêng cài nó cứ yên cho rồi acid rồi sạch ấy bà này dễ bị chùm hồ dương đau với nhá bong bột bốn bà cái chạy khnia mùi alkaline mùi acid riêng cài vẫn yên cho rồi năng bà đau từ mốc yên chọp là hốt ọt miền đau thoáng luôn nè năng dễ nghe sụt đáp á bà riêng cài dương chăng dương đau yên mà chùm hiên đôi mà nước bạc chạy cây mặt hàng chứ bà tàu ta rô xít nâng ai ọt miên mà rô alkaline thế tạm bật tàu hỏa nâng thoa mà chết cứ chân tầm mà đong nên chân bàn là lời đi riêng dồn tích tơ hay ai kè prae bàn phần na phần nâng bà alkaline mà rôi phía rồi bà alkaline mà rôi phía rồi nâu khăn ông spirulina mà ca nâng alkaline mà rôi phía rồi bà hay alkaline nâng về thử mạch bà alkaline về thử mạch à lấy dân mơ mục nghìa bỏ về bà alkaline nó cứ tha về chui riêng cài nó đó là riêng cái alkaline ai bằng cần phiệp su pro chăng tàu nâng chủng ngư nè nâng rẻ xa sốc của phiệp cầu sự cá ở nấu pro cọ đầy nghe cái nhé à đang dương sừng khai clay nè alkaline nó chẳng ta riêng cái alkaline riêng cài nó ai su chủng mùi nâng chủng ngư ban đây thật nè chủng ngư vì ọt nghe ọt nghe cao hết tất cả là riêng cài dương riêng yên tổ rô alkaline chả ớn á bà nà chỉ thoa mà chết riêng cái mần sâu yên rê bà dương sân kê tất cứ ọt tâm hôn bên thăm mần sâu ấy group mà nụ tông ọt bà group mà nụ tông ọt ọt nghe đi nế chẳng hãy bàn bình dô chun bong bong bồn bồn nế nộp khăn ông spirulina mạc ca sở bố alkaline mà rôi phía rôi tâm hôn nè chẳng dừng dồn alkaline nó cứ tha riêng cài alkaline riêng cài nó bắt cá phép su pro chăng chùm ngư là môm ớt nghe quay lục chồn máu bà ớt nghe nè anh nói chẳng chạy chùn chẳng nó riêng cài alkaline nó cứ về miền phép su phép xóm tàu nâng chùm ngư nâng rẻ xa sốc của phép cao sơ cá ôi nâu pro cả đây bà này tha ôi cao sơ cá nó nâu lọ cao sơ cá nó mình nút lọ khô pro cả đây cầu sự ca nâng mình trút trộm nế anh nâng alkaline cứ chân chẳng hỡi ban cô ca nâng cứ thay dương thử miên alkaline nhạy bàn chả ơn bông phót nâng riêng cài bởi dương chân bàn sốc của phép lọ
alkaline mà hay đón chân trên tật đọc cổ nâng nên dễ nó không spirulina mà cả và alkaline mà hay đón chân trên tật đọc cổ nó sẽ bố alkaline đó bố à nâng về thoa mà chết sốt nâng nó đang chẳng về alkaline spirulina mà cả chia bộp hết à hà bộng bón miền alkaline mà rối phía rồi vì bố về bật lật chanh bí xa rái spirulina nâng rút cái chết mơ mà cả xong bố ta đôi xa để chết bộng bón vì rút cái chết bài tóm không bị xa để chết bầm bón bàn bị sạch đây là bằng cao axit nâng mình rồi lấy bàn lõ đầu tiên cái đấy mà dân miền xa để chết bầm bón hơi xa để chết bầm bón nâng việc ai cho nó rụt cái chết bày tỏ đôi cho nên xa để chết bầm bón để dân bàn bị spirulina mà cá việc alkaline mà rồi phía rồi tại mà đòn nếu phủ axit nó việc tiện tôn tâu nâng hà bài sạch hà bài áp à ha cái này à ha vịt chóp à nó cứประเภท à ha để nghĩa từ axit nghĩa từ axit nhé ấy đầu tiên spirulina maca nó với alkaline hay ta cái này dùng miên alkaline không chuẩn chán à nó cứ thua riêng cái nó su chỉ môi chỉ ngư bà này nó thua cầu sica nó cứ thả pro cả đây à mà nó chọn bị chẹt chun bong phụ nữ bán triệt chẳng à chẳng hơi bán và chạy chôn ông bê tu này tì alkaline hay alkaline ấy mình men miên ta đọc trong spirulina mà ca đấy nè anh có là trong bởi dôn chôn chăng thế mình men miên ta đọc trong năng đấy cùng dôn cho làm thả ô miên ta spirulina mà ca bản miên alkaline mẹ này rút cái chiếc xinh của miên này đấy còn là lực nó còn là lực chia bởi lực phó lỗi bóng bốn bản dôn nó thật ta alkaline nó về miên nâu ta ná hay về chui dương dạng mạch ôi ta riêng cai dân ta rô alkaline dân chia bị chùm ngư ấy nè chẳng hãy bạn cầm rô nè rương alkaline nó không riêng cai ní bong bổn á cầm rô á ba à lấy dân mơ trực đây rồi bỏ nẹ prai để kì sao chiều nè kì nè thì mỗi cư lô quý chạc bình đất Ranger Bird nâu xa rốt ảm rích ba lô quý chạc Ranger Bird quý chạc bình đất Ranger Bird nó còn là dây nè còn là dây thả đầm bay bằng to, ôi miền sốc cập hiệp là ố dân cua tay tự tuôn tiến à ha bằng cao alkaline ôi bàn bài sợ phía rối nâng à ha bằng cao axit trầm tay mà phây phía rối kể đấy có tha ôi dân miền sốc cập hiệp là ố và to cho hợp tờ bốc tiết à nâng thử tờ tự tuôn tiến à ha thử mất à ha bằng cao alkaline nâng bài sợ phía rối à ha bằng cao axit nâng dân tự tuôn tiến tầm mà phây phía rối bạn ơi nâng chẳng là bong bổn bổn và dân tự tuôn tiên trăm tầm một hai phía rồi bà này hà bạc đã xin và nó mình chẳng ấy dân cả lệch mơ hà bọc mà nụ xa mày bạch cho bọn dân mơ mến chẳng thế dân ọt tự tuôn tiên tàu tạm cô ca đấy dân tự tuôn tiên bạch ra cô ca sốc cập hiệp và cứ cao sắp được rê tầm đó và bạch ra nó bạch ra vô mến tên đó cái ao dương đào tổ cá dương đào tổ lạch này này chẳng á chẳng rương ấy đại việt ban sốc cập hiệp lõ mà nè chẳng tha đầm bay bằng to ở miền sốc cập hiệp lõ dương cua tại từ tuổi tiền há bạc cá alkaline nè ở bàn bảy sấp nâng há bạc cá axit trầm mập hay nâng lục bị chạm bên đất Ranger Bird nô sa rò đầm lạch nâng còn bàn lực lần chẳng nhớ đấy mũi tiệt bị chạm bên đất mũi tiệt chmua Doctor Linton và để còn bàn lược làng thả riêng cái ai miên sốc cập hiệp là o tự bán bởi vì thuở cái buộc tự rốc alkaline bài sập hiệp rối nâng ở xích một phây phía rồi cái này và lúc bây giờ đất linh tán đi có chẳng đấy để có thả riêng cái nâng sốc cập hiệp là o tự bán toàn là vì thuở cái chẳng thuở cái buộc tự rốc alkaline ở bàn bài sập hiệp rối nâng ở xích một phây phía rồi cái này bàn tay đôi lược làng thả đáy là chẳng thả mình nghe thế mà nè từ tuổi tiền sau ngày nó cứ men bàn alkaline chơi nè hà alkaline chơi nè bàn tích bằng phốt chẳng riêng cai nó việc su bàn chỉ mui chỉ ngứ cầu sĩ ca nó bảo riêng cai giờ nó việc trụ việc đôn đạp việc prai prul nó việc ọt trâu chỉ mui nó cô ca sốc cập hiệp được chưa đấy việc cầu chỉ ngứ mình chụp mình show nó ai chỉ ngứ đi chỉ ngứ nu nó sắp bẹp giang tận nâng máu bị riêng cài nâng cứ về ọt trâu tổ tam cái buồn khát nè nâng lại đại dương cùi dốt lá bong bong bồn bồn anh chàng hơi bàn khi mà đặt tiền cần được lực ao bong bong bồn bồn prà và lực tập pulse spirulina maca nâng khát
đầm bay ao lập tập hòn lưng với tiền như riêng cài dương từ rô alkaline khá là bà dương mà nè mình từ tu tiên phục hết à ha alkaline phong nắng mà dương ở từ tu tiên này dương kịch tả ha bậc cao là xịt là hốt rương ấy đây về mình khó tôi là dạp hiệp ó riêng cài ai thua ca từ rô alkaline ba nếu bà dương từ tu tiên mình trầm trâu phó nắng bà chẳng xâm rắp bóng bóng ôn ôn để bàn pra spirulina mà cà nâng cư riêng cài nâng tiên cho rô alkaline bà đỡ hay dân cắt bà thôi ấy to mà hà ấy chẳng tớ nó dân ai sắp có phép lo lần với nhau ôi thì dân ăn là vọt cô ca bàn trầm trầu nâ chẳng dô bị alkaline nâ bóng bóng ôn ôn bà à lấy dân cử lệch mử ca khúc nê rô viên à hà bà cà alkaline nâng à hà bà cà xịt nè cái nế bà อาหารประกอบอัลคาไลน์นั่นคือประเภทอาหารสัตว์อาหารอับอาหารวิชจบอาหารไกลชไนนะอาหารชงันชงันนี่โดยคล้ายสดตับปูอาหารประเภทชงันชงันดังไรสัตว์นักเรื่องสมบัติเมนวิชจบเมนไอซ์ไอซ์สับแบบยางอ้อนั่งสดประกอบอาศิตต้องอ้อนั่งไงบ้าอาหารประเภทชงชงนะให้ยังโจชัดอันนั้นยังโจชัดอาประเภทนั้นอาศิตนั่นคือยังจะตัวเตียน ยังจำเต้าทำเมนปัดสเปรย์ร้อยตัวเตียนสังกะบร้อยเพียร้อยสองไงนะให้จำได้อาหารอัลกาไลน์ประเภทอาหารเนาะใบและกันนะปลายเชื่อเมนกลมปัวปลายเชื่อเมนปลายใบตองปลายเลื่องปลายเขียวไอ้อย่างนั้นอันนั้นสดแต่เฉพาะประเภทอาหารอัลกาไลน์มาอัลกาไลน์มร้อยเพียร้อยนั่นปัดยังเมนตกบานอ่ะปุ่นนั่งเช่าเดี๋ยนะสองไงนั่น บ่เวียนมันจะจํานองจํานวนจัดរបស់យើងផងบ่និយាយដល់ໄຄបាទយើងទទួលទានបានតិចណាស់មួយថ្ងៃមួយថ្ងៃនឹងយ៉ាងច្រើននឹងគឺក្នុងអាហារយើងមានយ៉ាងច្រើនប្រាំទៅ10%ទេចំណែកអាហារស៊ីតនោះអាហារ3ពេល4ពេលរបស់យើងនឹងវាចូល95%នឹងនៃការនៃអាហារបកកើតអាស៊ីតអញ្ចឹងការទទួលទាននឹងវាខុស ให้มันคงมาไงปีไงเด้นะบองบองบองติดใจจะลำตะคงมาไงปีไงเขากันแข่กันฉน้ำจังเรียงกายนั่งเอียงบัดตะเฮยบ่เอียงบัดตะเฮยตัวโรอาซิดนั่งดูขยมเย่ถามขนมจุ่มโฮได้ยื่นดาวนั่งอ่ะบ่เรียงกายนั่งยื่นกระเล็กมือเต้าเรียงกายแบบเนี้ยเนี้ยคือเอียงตัวโรอาซิดเนี้ยอัดเมียนนกกระดาลอัดเมียนเอียงตัวโรอัลกาไลน์ไอ้เต้ นะคือตัวอาซิดบัดให้บ่บ่ยิ่งเปรียบเทียบอยู่แล้วถ้าดาวนั่งมันตรังคือบัดจะแก้มาคางเอียงตัวอาซิดน้องไอ้บ่อาจารย์นั่งบองบองอุ่นยัวนะนะให้ดูชนะให้บ้านยังกลัวแต่เมียนกายยัวดังแต่ตรงตัวนั่งเรื่องบ่อัลคาไลน์เรื่องอาซิดนั่งนะจังสำคัญนะสำคัญนะจำหน่อยนั่งบองบองอุ่นบ่ยังมันรอวิธีสั้น នៅក្នុងការកែកុនខ្លះទេយើងវាងាយទេពីព្រោះវប្បធម៌នៃការទទួលទានរបស់យើងវារាប់ខែឆ្នាំបាទហើយមិនមែនតែយើងទេណាក្រុមគ្រួសារយើងសមាជិកយើងអ្នកជិតខាងយើងបងប្អូនយើងអ្នកស្រុកអ្នកភូមិអ្នកក្នុងប្រទេសអ្នកក្នុងពិភពលោកទាំងមូលបាទយើងកែបានអីមិនងាយកែទេ นั่นมันง่ายๆได้ตำรวจจะตัวเตียนบ่อยเยอะกว่าจักรหรือรอบปอนเลียนชนะไหมต่อคเนียเมาเนี่ยคือประเภทอาหารอัลกาไลน์จังให้บ้านมันดูอาหารประกาศอาซิดจังให้บ้านมันดูเจ๊แต่ยุคลายเต้าคลายเต้านั่นนะบ่าให้ไอ้บ้านจังเว้ยแต่ต้องอาหารมาจำในทมนั่งเองบ่าอาหารมาจำในเต้าคุณทอระบบมันดูกว่าแต่เจ้าเต้านั่นมันข้อปีได้ขนมปัตไรใบดอกที่บ่า ออกศาสนาประสามาสัมปุตโตมนุษย์เลยสกอลดังข้อเท้าอาหารก็เลยข้อเท้าเทียนอันนั้นมาพลายมวยในอาหารยังไงนะบ่าจังไก่คลาเร็วบ่าจังบานสกปรกเพียบล้อจังอายุเว้งไก่คลาเร็วไก่อ่อยเมียนเรียงไก่เต้าจีอัลกาไลน์คลาไอ้ดำไปจุ่มนุ้ยบรรต้อนบ่ายังไก่อาหารยังเงี้ยดิยังเงี้ยดิจังจุ่มนุ้ยบรรต้อนยังเชื่อเรื่องผลิตภัณฑ์อันนั้นบรรอาบานบ่ายังมันเชื่อเรื่อง ยังไงดีบรรทุกอ้อยยังแก่อาหารนั่นคือยมโยธามันเงี้ยจะมองให้ดูชนิดให้บรรยงเต้ากาปลาปลาผลิตผลนั่งจะจำใบดำใบแก่เรียงกายนั่งอ้อยตัวโรอ้อยตัวอัลกาไลน์กับอ้อยเวียงเงี้ยตัวอาซิดเป๊ะ
hay ca cắt và thôi à ha bộ phê được cắt acid nắng ai cắt ban phần nó có cắt đó mà tại bẩm ban cắt thế có dương thử cài vì ta mình dạ cả prà prà nè spirulina maca alkaline mà rồi phê rồi nè bà à ha bằng cắt alkaline mình sâu miền trà nụ tê nè lấy dương mơ à ha bằng cắt alkaline nè à ha bằng cắt alkaline nắng cứ cứ miền bà lai bày tông nè crom bà lai bày tông nâng nè crom play chư nè sút po so sút nà phần này so so nâng alkaline nè alcohol nâng acid nè phần này dương mình chẳng ai ca được tuổi tiền dương ọc đắng xung quát tổ rô ta acid nâng anh bà dương có họ khmer như thế hô bà so nâng chẳng anh à bà ấy đặc luôn ấy do alcohol nâng ọc sút nâng nắng đời sao mình đắng hay dương trên thì vô là khó luôn ấy đời chân tấu và ôi riêng cay mềm nhút từ chia alkaline nhà riêng cay dương nó bậc cao acid và vậy là dương của họ mềm nhất người ta rồi nhồi mềm tấu dương thì tôi vô khó dương chân đó tức đó cô alkaline đó alkaline tức đó cô sarai spirulina nó alkaline sốt tơ mo nó và ở miền là acid bộ năng bà phụ xa là chết bằng bòn nó cứ alkaline sốt mà nó cua pra đó bằng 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 cua pra bằng hot nó là tam để khi nhóm sắc xa sao chỉ đều việc hiện đó chẳng bách tao pra thì mong mình cua mơ rùm lốn vì vô bà mình chẳng thế riêng cài dân về việc yên khăn vô mình tên hay chẳng càng nào yên khăn hơi về nâng rừng thô mai về chỗ rừng thô mai mà nè chẳng nâng bong bong bột bột dồn nó tẹt tồn rương rương à ha bà cao alkaline nâng sâu miến nó sẽ bố à ha xít nó sẽ bố đó mong bà mình mên tà rương nâng tế ná mình mên tà rương nè mà hộp à ha để khi ông bàn lược lăng trong rụp hiệp nâng tế ná nè chả ơn to thiết à ha như vậy tà ha bà cao acid à ha na của bà cao acid để sẽ bố đó bong bà tăng pi bộ bộ áp bộ bộ bụi chọp cây chanay cường cập bông nó sra bị da nó sốt tập phổ phết là ha và cao acid đúng không nó ha alkaline nó ăn miên trà ơn đi ăn miên trà ơn thì tách nó ha alkaline nhé ba chân này cứ chi à vậy để chọn lực lượng đào bom bom phổ phết bàn triệt tệ tồn tự nâng phổ phết nó ha alkaline hay sập ngay dương từ tuôn tiền bàn tách nè đừng về chẳng thà giang trà ơn bàn pram phe rồi đọc phe rồi đi ha bộ phê đã xin đi cứ thăm rồi phê rồi cao sắp răm phê rồi dạy cao sắp phê rồi dạy đại cao miễn á và xong qua là riêng cái xong bố alkaline miễn đồ chìa nó riêng cái xong bố alkaline lớp mơ đó riêng cái xong bố alkaline riêng cái khmênh khmênh xong bố đúng không và nâng phần nâng cứ còn nghe nâng xong bố alkaline đó và hay mình nó thông nâng cổ cái ách nâng miên alkaline đấy có phải là bà dương priêm chú mùi khmê mình đôi khmê đi khmê alkaline khô khô nêm mình đây nế mình nó thông nâng cứ alkaline ôm mà đồng rồi ấy miên dàng chả nữa thà một phây xam sắp hề rối riêng kì để riêng sạch chiêm kì để phư thả nâng alkaline ấy bà chùm nay khmê mà rối cứ riêng cái sưng tài cao sắp bốn phê rối ấy tự alkaline riêng cái khmê chẳng là sạch nó cứ bạch liệp mà sao liệp ấy đấy có ôp và hơ và hay chấm này mà nó thống có chẳng đây nè dương mơ nè na để cái miền riêng cài kì nè và hơ có ôp nè và đây có ọt ọt dây bởi rương tức ọp ọt dây bởi rương ca quay liệp cả em thay mà sao bùng bột lê ở đấy nè và ọt dây rương nắng ấy dây bởi rương sạch cái cứ smooth là o nó sạch kê phư rồi luôn là o nó kê mình miền khăn ấy nâng hay chìm xét sọc phép tu tâu bó kê nó cứ là o nâng háo thá riêng cái để xâm bố thật đói alkaline nế bà hay chùm này riêng cái xâm bố acid nó bằng gì đi bà chẳng dừng mơ tên tự bà riêng cái xâm bố alkaline nó cứ khăn bỏ hờ bà khăn bỏ hờ nó khăn cồn nghẹt á bà dừng mơ mơ cồn nghẹt nâng dừng chùa chật thờ bà và ha khả năng nâng nẹ ná của chô chật khả mê nhìn cầm rò mà nụ đây mình chô chật đấy nè chô chật khả năng khả mê nhìn đòi xa riêng cái bỏ kế nó sẽ bố alkaline ồ nè dây bị phânê kế phlư chắc bạc phlư thla nè phânê kế ọt mình là ọ ấy tê nè
Ba, sbai ke phlư rolong, na, sbai ke phlư rolong. Sbai khmien snam. Ba, kon ngaet mien snam ay ot mien te, saat na. Manu thom chang da. Manu pinh wai yang chang da, ko sach chiem ke phlư thla, nang ko alkaline na, pan kon do nyei tha viem doy khmeing te. Ho, manu thom nang keu tha sbai khmien chruing. Da, nang ke sbo alkaline ai kon ba chieng jeung, pan ba alkaline priep chmuay khmeing viem doy te. Khmien khlan khluon na ot mien khlan ni na ot mien khlan khluon khlan khlie ba khmien khlan mot na hai sokkhapheap nung keu tha lo na lo tu teu ke ot leuh chiem na ke ot mien chngue bae dong ke ot mien chngue na sai sai phseing phseing nung keu tha sokkhapheap tu teu lo nung samkol tha manuh nu mien alkaline chraen nè sủng coi thầm miên alkaline chơn nè chẳng dừng mơ rụp năng tóc đăng ấy sủng bộ alkaline đó bà riêng râu kì sạt bẹp này alkaline kì sủng bộ về priệp thiệp cho mùi dớn sờ râu sọt nè chẳng bong bong ồn ồn ấy bà dây thì rụp mạnh dây năng đăng alkaline nhây nè mà rồi phía rồi ấy alkaline đâu bà chẳng năng riêng cái đây sủng bộ tờ nói alkaline nè bong bong ồn ồn chẳng phải vô lại bàn cho bà chẳng chẳng bà chọn bàn riêng cài tiền cho rô alkaline khá nâng cư to là dương cài con nâng cài con chú mùi bà lịch ở phòl tàu hay dương ai cài hà bà dương bàn bà ná có cài tàu hay cài nà riêng cài dương sử bố alkaline riêng cài dương chú nè chú ngư ọt miên nghi cài chú ngư đi chẳng hãy bong bong bôn bôn tầng o để bàn dù hơi nâng khi bát nữ tại này nôm chẳng thật spirulina mà ca đi chui tiền như riêng cài dân tử rô alkaline nè bà xin là bong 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 trâu cá xong chơi anh prao pra của alkaline nâng cư dân thơ mắt dân dân xong khăn à dân trâu thơ mắt bạc cơn rồi bàn chân một phút hãy riêng bạc cơn alkaline nâng nông riêng cài bò dân tăng bị tốt chân tư bà ai nâng nông vây chiêng đọc năm nâng nâng bằng riêng con cháu tao ở riêng cái chú tổ rô alkaline tao riêng cái nó sát bởi chong sát bị thoa mà chết chong sát bài lẹ cả nạc mần miên chùm ngữ nâng cứ này nôm bong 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 ôi bạc cao alkaline khá nông khuôn ở bàn chân nâng cả nà bạc cao alkaline khá nông khuôn bàn chân cứ ọt nghề chư đi ọt nghề chư tì hay bờ như bị riêng cái sát nâng mơ tên rì nâng tự bà cứ tha riêng cài quạt xa đây chẳng phải nhờ rì dương bà chọn bàn riêng cài xa bà spirulina mà cá buộc cho mùi nâng collagen này cho đàm lạ ôi ta chuộp tao cứ tha bạch xa đây tình yêu chung bà ta spirulina mà cá nâ tức chlorophyll hay nâng collagen mùi thiết đã bay mục nâng ôi ta chuộp bà trăm ngày bà trăm khai mớ bùm sạch chiêm nâng lần plư thla xa đ ôi ta pra hay dương cắt bà thôi à ha đây bà cao đã xí tự bà thần nia ôi ta hiên pra pra bàn chuộp lót cứ đăng ta xa đây bà thần nia chùn khai ta pra lên sao tịnh tui ấy à nâng hiền ê miền dễ đi bà phù riêng cài đi thở cà phê là khi nông cà kè à nâng sốc cập hiếp có bán nâ xâm phó có bán thiệt nâ phê để dương bàn pra ơn á bà chăng nâng tì mùi dây bà rướng alkaline à lấy chô đó chùm nói tì pi này dễ bị xa là chết mũi tiết hào thả beta carotene nè beta carotene bác khi bác thua cả bọ sài lùm ắt tẹo tông xa là chết bóng bòn này bụi để muối ôi bòn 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 bàn triệp bàn dồn dương về mình bàn dồn nâng à bàn này dương chèm bàn kết cu ôi miền nó không khuôn dương á vì mình đang thả nâng thơ ấy tam bất bà cứ là o nó là o buồn bề giấy xa để chết bầm bòn tầng o nâng là o ná bà bần đầy dương ọt bàn dù là chẳng tư dương ọt mình không prăng ấy ọt không prăng tự tù à lấy chô tự đó bà chùm nói mùi tiết cứ dù đăng ở bì xa để chết beta carotene nè à lấy beta carotene nó vừa thua ấy beta carotene chui cầm chặt mê rốt xa rấy nó khôn ông riêng cài lực cầm buộc bà bòn cà bía bà chăng cao xe cá lụt lọc khô bà cà đầy à cao xe cá lụt lọc khô bà cà đầy đến cái hào thà sạch đô hả nâng đó bà sạch đô chẳng bong bong bốn bốn thờ dô là đăng bà
nâng beta carotene nâng mục nghĩa bảo vệ kinh chẳng là mục nghĩa bảo vệ nè nâu khăn spirulina maca nâng về miền bà về miền beta carotene rụi sạch nâu khăn nâng tay mặt đòn ở trong này khăn là hạp xe xe miền nâu khăn cỏ rọt nè miền nâu khăn cỏ rọt bằng tay tam ca sạc xa xa nào nâu khăn spirulina sử bồ bà beta carotene nâng cứ tha nâu khăn spirulina có đôi chìa spirulina maca ní miền beta carotene nâng mập hay pram đón lớp bị cà rốt để cái bìa thiếp khăn ông chùm nuôn xàm sập gọp chế tu tử bà chẳng dân từ tuôn tiên spirulina maca nâng cứ sập bộ beta carotene sập bộ nâ bà vì phụ hai ấy bằng sập bộ đòi sao việc lật tránh bì spirulina maca buộc chùm mối lật tránh bì spirulina buộc chùm mối mơ maca chẳng à spirulina sập bộ beta carotene nè hay bảo bìa thiếp chùm mối cà rốt nâng cứ miền tràn chiêng cà rốt nâng chẳng chả là hay mục nghĩa beta carotene mục nghĩa beta carotene chui tụt cắt cà lụt lót khóc pro cái đấy là bao cao sẽ cả ban này là cà pía cùng ói cao chìm ngư sạch độc ba pía thá cà lụt lót khóc pro cái đấy là bao cao sẽ cả nè khi ông xong bạn bây giờ xong bây giờ là cũng chặt mê rục sợi khi ông luyện cài mê rục sợi ngâm dây luyện đằng tách sần nè mê rục sợi ban này tập vì sao lấy cái bài viết là free radical bộ phụ mê rục nó vừa cao anh chưa bị xét cao chênh phí bạ ra than cọc khóa bạ ra than cọc khóa miền sầm rám miền xanh bà rây miền xanh bùl miền xanh chênh phí rôn chạ xa hạ kia xanh lan xanh mà tô nó đầy hơi thủ lý à nóng sốt tệ bạc cao bộ phụ mê rục xa rây ơi bà free radical lắng ơi à nâng cứ free radical lắng ở phục mà đai bảo vía bà cao vía màu nâng phụ ở nâng phụ bạ ra than có khóa xanh phụ xanh bà rây mà xanh bì rung chạ xạ kì ấy nâng à nâng xót tay chia nẹ bằng cao mê rốt xả rây đồng anh hay mê rốt xả rây nâng với chiếc châu khăn ông khu luôn dưỡng bằng bộ đồn bà với châu khăn ông khu luôn dưỡng hay càng nào với châu chán vì thua ơi bộ quan ca bìa dưỡng thật lẹ chọc nó thì lại cho hai can là bộ phận cà phê dân thì lại cho dân nghề cà chấm ngư na dân nghề na và anh ấy trong phần dân chun ở vòng bọc một bàn chỉ điểm chẳng và hơi chấm nay lớp cùng phù bộ phận cà phê chẳng ai nấu về là dân phát beta carotene chủ tử vì chuối cùng chặt meroxeray nè à thoa mình chết à nó tam bất thoa mình chết đó và à meroxeray nó bị ắt chồi chặt sa chết beta carotene này cả năm miền sao chết beta carotene cứ bị thẹn đúng không amerox đấy nè chẳng ban kể ao nghe tha beta carotene chuối cầm chặt merox đấy hay ta cả nó cầm chặt merox đấy bẹp ban đôi chỉ bị chuối bùng rứng và còn cà phê chẳng đài nè nó nghe để trong trong và chẹt chu này bạn sẽ bán nó bằng bằng một vốn và họ phải chăng cao sẽ cá không pro cả đấy ประชังเกาสกาครบรอกระไดอ๋อเย่ไปเรื่องประชังเกาสกาครบรอกระไดเปี้ยถักเกาสกาครบรอกระไดนั่งเมียนในทำไมบ้าเกาสกาลุดล็อกครบรอกระไดจังไปเยือนจูนอ้อยบานบาถาเกาสกาบ่เยื้องเฉียดทอมันน้าเวลุดล็อกเกาสกามุ้ยเวียปนดอกเกาสกาทำไมเมาเฮ้ยให้อาจารย์งอบเต๋ออันนี้อันนั้นเฉียดทอมเฉียดให้กาปนดอกนั่งมุ้ยเต๋ามุ้ยเกาสกาเนื้อเวประกาศเกาสกาทำไมมุ้ยหรือก็อายประกาศเกาสกาทำไมปีจิตทอมาด้าปะนั่งมุ้ยต่อมุ้ยหรือมุ้ยต่อปีมาให้อาจารย์นั่งเกาสกาได้ประกาศเกนั่งคือแถวงอไปแถวสลับไปบนเต็มเปียถ้าลุดล็อกเข้าประกาศใดเปียถ้าลุดล็อกเข้าประกาศใดเกาสกามุ้ยนั่งเวประกาศเกาสกาทำไมนั่งอายต่อบุญต่อพระไม่จังเตอร์เวเลื่อนจังมาเวียประกาศเดือนจังมวยลุตตมปนดอกเกาสกาทำไมบุญตัวปรามไม่จังท่านหายอาจารย์นั่งอดงอตีเนี่ยเคยเนี่ยเฮ้ยดอลลาร์ไปละบุญปรามนั่งอ่ะบุญปรามนั่งเกิดหลังเฮ้ยเวียประกาศอัดทำไมนั่งมวยตัวบุญมวยตัวปรามจังบ่ประกาศปรามมวยตัวปรามหลังบ้านพยายามบ้านไหนหายอาจารย์นั่งอดงอตีเคยเนี่ยนั่งไอ้เกี่ยวถักเกาเสก้าลุดล็อกโคโปรกรดได้
cái này chẳng bao sân về lút lọt khâu pro cái đây bài nâng bằng to rồi dạ về dù về nâng co cao tàu chia sạch mà đông vô à sạch nâng à mà đông nâng xuất tay chế bằng đông cao sạch ca tập hồ hay cao sạch ca nâng mến cao sạch ca thoa mà na được dưới nè được kỳ đời ấy nhảy cao sạch ca lút lọt khâu pro cái đây cái này à nâng ấy kẻ hào thật sạch đông chẳng à sạch đông nâng chia bằng đông cao sạch ca lút lọt khâu pro cái đây nè nâng chong bây giờ chú nó chú bà chẳng á ba ờ sầm nua xua thả cho mấy ban dương cao chìm ngứ sạch đốt miền đầu nông của cá bá miền đầu sổ đón miền đầu sổ bốn miền đầu thám miền đầu tận đi tận đâu sầm nua xua thả hai ấy ban dương cao chìm ngứ nặng hai ấy ban dương cao chìm ngứ cao sợi cá lụt lọt khóc rọc ở đây rứ ban dương dây sầm mánh thả hai ấy ban dương cao chìm ngứ sạch đốt phố à sạch đốt nặng ấy cao sợi cá lụt lọt khóc rọc ở đây à cao sẽ cá lút lọt không phải cái đây năng ấy đây là hào thai chủng ngư sạch đỏ luôn cái đấy để phải sàng lấy hào thai tumor tumor rồi tôi mẹ phải sàng bằng đấy và chẳng cao sẽ cá lút lọt không phải cái đây đi đòi miền hết tràn giang bong bong bồn bồn và hết mà hai tớ cứ đòi xa tại riêng cài nắng về miền chiết pull chiết kỳ mì tràn việc pa pull chỉ môi sành pull pa pull chỉ môi tham bàn sạt lát tham sầm lạp sầm máu xa thiệt kỳ mì sành sành thiệt thế nè họ mập này tao riêng cài nó cứ yên tờ rô cầm rạch axit mà vì ở tàu al cả lái phần này mà phần này tao cầu sẽ cao ở nó tàu rô axit ở tàu thế nè họ vì miền cả ta xây xây tiết còn tẻ cả ta thông chẳng kê bằng ọ đây là chùm rô nhòi cầu sẽ cao lụt lọt khóc rồi đấy cứ cả ta khóa xa là chết bầm bón ai tờ rô rụt cái chết bày tông chết bị xét cứ xa là chết nè đôi beta carotene chiết đậm lại cái nế anh nắng ngay để trong phần chun bong bong bộ bàn chiết chân bàn chiết thả mạch bàn chiết thả việc máu bị dưỡng quả xa để chiết on nắng á xa để chiết bầm pon ai cho rô rúc cái chiết bài tong on nắng á miền đôi chiết alkaline miền đôi chiết beta carotene nắng á để nom ở cầu sỉ ca nắng vị vọt mà đong tích thì bầm pot với chập đậm tàu chiết cầu sỉ ca muối đại lên lụt lọt thò mà đa thiệt đây lụt lọt tới chìa pro cả đây ớ khô pro cả đây cái này chẳng hỡi bạn nẹp rách sao chìa rô khơi thả bê ta cả tay nó chúi tục sát cao sẽ cả lụt lọt khô pro cả đây rứ có chúi tục sát công ôi cao miên chùm ngư sạch đâu nè này chẳng ạ chẳng hỡi xâm rạp bong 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 bàn pra nè pra bê ta cả tay nó cứ ta lọ nà nè cà phê của mọi dân cao chủng ngư sạch đó cà phê của mọi dân cao chủng ngư mà hà đi nghe đấy chắc là nâng thở dốt là dân ọt dồn sóng là dân chơi thần cùi kịch cùi cao chẳng tớ mà khởi nhớ nó không bộ quan sừng cung nó khỏi nè để cao chủng ngư sạch đó nó ngủ bầu biệt khởi nhớ bằng họ lát đọc tình đi lát đọc tình đu nâng dân mặt bàn đăng nông tì pẹt phong và nông tì pẹt nó mà bồ vô mên tên này mà dương khơi tận nẹt để bằng ho phong này nẹt bằng ho nó vừa man tấu nè cắt đồng đầu cái đồng của viên cắt đồng làm cắt đồng số bốn số đòn này chẳng từ anh nó mau bị ấy mau bị quá xa để chết on nó hay riêng cái dương gặp yên về ăn miền alkaline riêng cái papol chết pol chết kimi mà ngay mình chốt mình chố hay chậm nay xa để chết lo để chui cay cầu xe ca cầm ôi bị bọt khóc bỏ cái đấy dừng lại là miền phần năng dân dừng việc xong ta cao chỉ ngư nắng nè chỉ ngư sạch đâu nắng oxygen ấy dừng đấy đó là riêng cai dừng phần năng dừng ao tam thoa mà chuyện nắng chẳng cao sự ca nó cứ việc vì vật tàu khóc bỏ cái đấy hơi nè ba chẳng nâng bằng bột ồn được chưa nè bờ sân ấy dừng miền bồng non trong cà pia cầm ao cao chỉ ngư nè sạch đâu cũng ở cất nè cầu sĩ ca khô bọc ở đây đi dừng cua pra nè spirulina mà cả nè ngồi bàn chả ơn tâu và cà rốt có dừng hộp tâu mình khô rê và ai hộp bàn chả hộp tâu là o nè có nè cà rốt về miền tạp bê ta cà rà tay nâng hay về mình sâu chả ơn chậm nay spirulina mà cả nè về miền chả ơn bê ta cà rà tay nâng và nâng dừng pra ơ tâu miền tọa khẩu ấy chẳng và chạy chun bong ôn ôn thả bỏ sân bờ miền bầm nón trong ban nè beta carotene hay lươn nghe sập bố
prom tiếng xa chết bẩm pon xem xem tiết đập bay cà pê chấm ngư cùng ỏi cát chia bị xét đôi chấm ngư sạch đỏ nắng nắng cứ prapra spirulina mà cà ở bàn chân đâu mình khóc đi nè prapra ở bàn chân bẩm hot nè bà dân bong bong ôn ôn miên bẩm nóng chăng cà pê hay cua cà pê nè cua cà pê nè bố chấm ngư oh chăng chăng ô ta cà thời mình nghe đi oh lui chân nè đỏ sạch đỏ cua bao sạch đỏ nồng thơm nông đan nông bôn ấy dân sắt thâu đọt sai pành hà thùng đống đó ở lui cả cô cả đấy cho là ca ca pia tỉnh tua dân hiền thuở nè chẳng nâng đạt tuyên cần đủ lực đọt bọn bọn bồn xài dịch mày nè bà nông miền tràn tỏ tiết khi mặt lực làng chụp hiện nè mình ở tê bồ sông bồ nó tràn đã để thâu lực làng bồn dồn chun mùi mùi ở bàn có bọc bái nông miền tràn tiết chẳng đi chụp hiện thì mùi nè dừng đầu mình to mà ngay mà phịa mà ngay mà phịa này tràn to tiết nó khiến bạn xong phải vô lên để chọn và hãy complete bàn tu sanh hãy chui share to to cái địa phong rồi bong bong ôn ôn dừng xem xem nhá còn bàn che bàn đằng bàn mờ xoay vô phong phù hợp với khác cái này việc đằng đằng đáp ở nay nay miền này bằng hang nó hay khác còn mình bàn bằng hang ba lo trầm trâu phải vô nè mình cuối tục chất, mình cuối chưa nè chẳng chui share to to cái này và chẳng xong ở con chân xong rộp xong rạp về lên đi của là nó bị chôn xài xong để tì hai kiểm bạc mình quên chẳng ai đi ta thơm xài xong để tì ấy là mong bàn đó và chẳng xong ở con xong chụp lý complete và chui share to to cái này bằng bàn.